Bia kä mal kä Nuer Online TV channel, ban ruac mɛ ban jɛ liŋ, ruac dan in nuŋ kɔ kɔn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱r jɛ ɛn wä jɛn der jɛ nyuak nath in kɔkiɛn. Ku share, ku comment, kiɛ ku subscribe. Gua̱a̱th mɛ ruac ca lat gaat ɣɔɔk ti ci ro̱diɛn näk kärɔ. Kɛ kui̱ dääk ni ɣɔɔk ti ci kɛn kɛ kual. La ɣɔɔk dääk kɛn kɛ, ci kulɛ ɣɔɔk gaak ɣɔɔk tin kɔn i̱ kɛn kɛ kual. Ɛnɔ wut ɛmɛ, jɛn ram dan la lɛri kɛ rɛy wec kä Cuɛbet kä Lake State la ka latdɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lat kɛ dueer kɛ jɛ. Ban jɛ kulɛ nyuak kɛ la ŋum näk kɛ ro̱diɛn kɛ jɛ kɛn i̱ ti kɔn ti la cuɛɛr kɛ kɛn i̱ tin kɔn tin kulɛ ti kɔk. Ci ram la ruac kɛ kui̱ nɛɛni ti ca dui̱r ca kɛ la̱t rɛy wec kä Cuɛbet kä Lake State. Cia lat rɛw nɛnɛ, ci nɛy rɛw cikɛ li̱w gua̱a̱th mi ci cueer cikɛ ɣɔk ci kɛn kɛ kual thi̱n kä Cuɛbet kä Lake State wec ja̱a̱ni. Kɛn cueer ɛ tɔ cuɔp kɛn 11. Cikɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ 52 ci kɛn kɛ kual. Kä wut mi la local commander, la wut mɔ tëë rɛy wec in wi̱cdɛ mi wut ja̱a̱ni bä. Jɛn te ɣɔk ti 52 wɔnɛ. Ɛnɔ ci kɛn cueer tɔ, cueer da̱ŋ 11 ci kɛn ɣɔk diaal ci kɛn kɛ kual. Ɛn rɛy wec ɛmɔni. Mɛ cikɛ ɣɔk ci kɛn kɛ kual ɔ. Cu kɛn ɛ go̱r nɔ bi kɛn ɣɔk bi kɛn kɛ da̱a̱k, lo dee kɛn kɛ da̱a̱k kɛ pɛɛr. Ɛnɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan la ɣɔk la ka da̱a̱k kɛ jɛ, kiɛ la kɛn ka dɛɛk kɛ jɛ mi ci kɛn kɛ kual. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn cu gaak, kä cu kɛ rɔ̱diɛn cu dua̱c mac ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛnɔ. Cu nɛy rɛw kä kɛ cukɛ cu li̱w kä kɛ nɛy ti kɔn ti la cueer. Ca jɛ lat ram dan la lɛri polis ni, wut ɛn pay kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɔ Elijah Mabor Makuac. Ɛn ko̱r mɔ tuɔɔk kɛ kui̱ thaak mi di̱i̱t, la tëë thɛɛk mi di̱i̱t mi tɛɛr kɛnɛ. Ɛn thɛɛk di̱i̱t mɔ, go̱r kɛnɛ ni ɣöö ŋam dee naŋ rɛydiɛn, ɛnɔ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ la cueer ni ciaŋ la lɔcdiɛn la di̱tɛ, ɛnɔ. Kɛn cueer ja̱a̱n ti kɛ naŋ 11 kä Lake State. Ka̱n kä kɔn kɛp ci kɛn ɣɔk 52 ci kɛn kɛ naŋ, ci kɛn kɛ jor. Ɛnɔ, duundɛ nɛy ti kɔn i̱ li̱w kä kɛ nɛy da̱ŋ rɛw, ram kɛ li̱w ni gua̱a̱th ɛmɔ, ram kɛ duel li̱w duel wal kɔ ci kɛn pa̱ny piny ram dan ɛn ci kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔn nyieny gua̱a̱th dan ci kɛ tekɛ tin ci kɛ tekɛ gak thi̱n. Kɛ ɣöö ŋam mi bi thɛk di̱i̱t ɛmɛ bi ɛ naŋ ɔ. Nɔmɔ cu riɛk mɔ cu tuɔɔk. Mi ci ko̱r in cɛ tuɔɔk ɔ, cu nɛy rɛw tɔ cukɛ cu li̱w kä cukɛ rɔ̱diɛn cu bar. Ci kɛn kɛ naŋ amäni ɣɔk tin kɔn tin ci kɛn kɛ kual. Kɛn criminal tɔ̱tɔ̱ wa ŋot kɛ ka thi̱n in tämɛ. Jäl kɛn kɛ ɣɔk kä wa kɛn bɔ ŋot ɛ kɛ mi kual kɛn ɣɔk kiɛ mac kɛn ɣɔk kɛ naath. Ɛnɔ, ala ɣɔk wec ja̱a̱ni kɛnɛ wi̱i̱ South Sudan diaal ɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛnɔ, ɛ jɛn ɛn daanɔ näk nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ɛn tämɛ ɛn cueer ɛmɛnɛ. Ɛnɔ, ala cueer ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ ni ciaŋ. Duundɛ mi guic kɛ jɛ, tini kumɛ South Sudan kɛ riɛk, 'cause ti diaal ti dee kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kumɛ South Sudan mi tëëkɛ mal tämɛ thil ram dee jal kɛ mac, thil nɛy dee ɣɔk nɛn kɔ̱kiɛn dee kɛn ka naŋ, thil nɛy dee rɔ̱diɛn, thil nɛy ti ŋuan ti dee ŋuan dee kɛn ka naŋ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tin kɔn tin li̱w, kɛn cuɛ da̱ŋ rɛw ti. Okay. Li̱w kɛn kɛ di̱t lɔaacdiɛn. Ci thil ram dɔ̱diɛn, wa thil ram cikɛ nyieny kɛ jɛ, kɛn da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ wä kɛ nyieny thi̱n kɛ ɣöö kɛn jäl kɛn kɛ mɛc. Ala la diɛn ɣöö bikɛ nap, bikɛn kɛ näk, bikɛn ɣɔk, bikɛn kɛ naŋ, bi ɣɔk tɔ̱ bikɛn kɛ lɔ kulɛ ɣɔk kɔak. La gua̱a̱th da̱a̱n kɛn wi̱i̱ a kɔk thi̱n ɛn ɣöö cakɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛ jɛn ku kum South Sudan ku tekɛ riɛk thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn dee nɛy ti cueer ti, a dee kɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ, cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn cueer yɛ di̱t, canɛ yɛ min lat, Murleni la kɛn ɣɔk la kɛn ka naŋ. Nuäär la kɛn ɣɔk kɛ naŋ. Ja̱a̱ŋ la kɛn ɣɔk kɛ naŋ. Kɛn guäthnikiɛn diaal kɛn nɛy ti̱ti̱, cɛ tämɛ nɛy ti kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn, ci Nuäär ti thi̱n kä ci Murleni ti thi̱n. Duundɛ ɣöö ko̱r diaal kɔn tɛ̈r kɛ kui̱ ɣɔk. Ɛnɔ, bi raan bɛ wä gua̱c kɛ raradiɛn kɛ kui̱ yaaŋ, ɣɔk ti kualni kɛ kä raradiɛn, bi lo̱ go̱r ɛn jɛ ɛn ɣöö dhin bia lɔ gak thi̱n. Ɛ jɛn la tuɔɔk bä. Ni di̱t lɔcdiɛn ni ciaŋ cikɛ rɔ̱diɛn a nhɔk. Cäŋ cikɛ tëë mi di̱t cikɛ ni no̱o̱ŋ kɛɛl, cikɛ rɔ̱diɛn a nhɔk la kɛ rɔ̱diɛn a näk. Ɛnɔ, ɛ jɛn cia nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, gaat ɣɔk ti cop kɛ 11, ti cop ti 52 ci kɛn kɛ kual, kä ram mi mɔ mi ci kɔn a dec kiɛ local commander. Ɛnɔ, mi la diec bä. Ci kɛn ɛ kual ɣɔk ti cop jɛn da̱ŋ 52. Kɛ kɔr mi ci kɛn ɛ naŋ ala thäk kɛ di̱i̱t mi dhor mi te rɛydiɛn ci kɛn ci wä nyieny kɛ kui̱dɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci nɛɛrɛ cikɛ wä li̱w kɛ jɛ kiɛ cikɛ nɛɛrɛ ci kɛn ɛ näk kamnikiɛn. Kä cu kɛn cu ŋɔc bä ni kɛ ɣɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛn ni kɔn ci kɛn ɛ näk ci kɛn ɛ ba̱ny piny. Imagine ram mi mɔ, lɛdiɛn kɛɛl kä bia lɔ näk ni ro̱dun dee kulɛ la dil luac mi tëëdɛ. Jɛn kui̱ ɣɔɔk la riɛk ɔ rɛy wec kä South Sudan nɛ mɛ jɛn dan go̱rɛ di nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛn ni bia tekɛ mal ban nyuak jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.